fuck, what the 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 fuck. XX amthifuna sibuyelana wena ndinemali uthazanga yekuntana ayishe munhu wabisi nombucinga nesisipani dlalwe si-big boys ngokuthi ukhumbule ekhaya itemelo cango ndalivale ndatatsha ingalonqawo XX amthifuna sibuyelana wena ndinemali uthazanga yekuntana ayishe munhu wabisi nombucinga nesisipani dlalwe si-big boys ngokuthi ukhumbule ekhaya itemelo cango ndalivale ndatatsha ingalonqawo. What the fuck mantombazana anjani I was broke ephapha nabanemali ndingena nix ethi njoba isidima sakhe kwiitshomi zakhe bendinto yohlanga wendimbona kwi-DM uthi cruise aslicare nontombi uphange my-feelings for yena kumzaphela nobucinga nesisteng thenebuya xa lifela wena ndinemali uthazanga yekuntana ayishe munhu wabisi nobucinga nesisipani dlalwe si-big boys ngokuthi ukhumbule ekhaya itemelo cango XX amthifuna sibuyelana wena ndinemali uthazanga yekuntana ayishe munhu wabisi nobucinga nesisipani dlalwe si-big boys ngokuthi ukhumbule ekhaya itemelo cango ndalivale ndatatsha ingalonqawo. XX amthifuna sibuyelana wena ndinemali uthazanga yekuntana ayishe munhu wabisi nobucinga nesisipani dlalwe si-big boys ngokuthi ukhumbule ekhaya itemelo cango ndalivale ndatatsha ingalonqawo. Chomi uthi ngiphakamile wasalala nexesha langa ngiphethe ichick esileyayo ngiphelele ubuclev ngokuzicingela isipani wanshiya ndi-depressed le yasoze ndilibala hawu ndibona ndinemali uthi ukhumbule ekhaya antsashayi ngayo kaseyiyo netayipi yam kasatyisi njengaqala. What the fuck, what the fuck.